Tu parles ainsi parce que tu ne sais pas que ta mère ici présente s'est occupée de tous tes problèmes. Lequel de mes problèmes as-tu déjà réglé? Tu ne fais que tout compliquer. Vraiment? Oui. On a déjà dédommagé la fille de basse classe que tu comptes faire venir dans le palais. Son problème, c'est de l'argent. On lui a donné de l'argent et elle n'a pas hésité à le prendre. Écoute-moi bien, fils. Tu dois accepter marier Hugo. C'est elle que la cour a choisie. C'est elle qui viendra après moi. Es-tu si méchante que ça? Parce que si on me disait que ma mère était si mauvaise, je l'aurais jamais cru. Donc tu lui as donné autant d'argent juste pour qu'elle puisse me sortir de sa mémoire? C'est bien ce que tu as fait. C'est pour te montrer de quel genre cette fille de basse classe que tu comptes faire venir dans le palais est. Quel genre de mère es-tu? Tu peux me parler comme tu veux. Tu peux utiliser n'importe quel mot. Je le supporterai. Parce que je suis ta mère. Mais n'ose surtout pas. Fais pareil avec Hugo, la future reine. Cesse de lui raconter que vous deux ne pouvez pas vivre ensemble parce que c'est bien avec elle que tu vas passer le reste de ta vie. Retire cela. Votre Majesté, je suis embrouillé par ce que vous venez de me dire. Je suis toujours dans ma boutique. Je ne maîtrise rien concernant les mouvements de ma fille. Mweke, tu es en train de me faire comprendre que tu peux jurer sur la tombe de ton père. Que tu ignores tout à propos des intentions de ta fille. De séduire mon propre fils pour en faire un mariage impopulaire. C'est ce que tu veux me dire? Votre Majesté, je vous ai déjà juré, je ne sais rien. Je n'ai jamais été au courant d'une telle affaire. Même pas une fois, s'il vous plaît. Maintenant, je veux que tu m'écoutes attentivement. Tu dois faire tout ce qui est en ton pouvoir pour faire comprendre à ta calculatrice de fille qu'elle doit rester très loin de mon fils. Je crois qu'il y a suffisamment d'hommes dans notre royaume. Elle n'a qu'à choisir l'un d'entre eux et qu'elle laisse mon fils tranquille. Tu dois comprendre ceci. Des dispositions ont été prises par la cour et ta fille par malheur est en train de les faire échouer. Tu m'as compris? Maintenant, hors de ma vue. Dehors! Permettez-moi, Votre Majesté, de gérer cette situation à ma manière, s'il vous plaît. C'est pour la première fois que j'apprends cela. Et ma fille ne va perturber aucune disposition prise par la cour. Tu m'as entendu, Mweke? Je vous ai entendu. Ah, de ma vue! Merci, merci. Dehors! Merci. Tu penses que tu peux me tromper par tes pleurs? Je t'assure que tout ça est faux. Tu vas la fermer! Pourquoi parles-tu quand je parle? Tu aurais dû me dire que tout ce que tu voulais, c'était de l'argent. Si tu me l'avais dit, je t'en aurais donné moi-même. Pourquoi m'as-tu ainsi déshonoré dans ce royaume, malgré tout l'amour que j'ai pour toi? Mon prince, je n'ai pas... Je te dis de la fermer. Je t'aime. J'ai pensé qu'on devrait vivre ensemble. J'ai pensé que tu étais mon ange. Je savais que tu serais celle avec qui j'allais passer le reste de ma vie. Pourquoi?
Pourquoi me dis-tu tout cela? Pourquoi me dis-tu tout ça? S'il te plaît. Ne comprends-tu pas français? Tu ne comprends pas? Tais-toi! Si je t'entends encore dire un seul mot, je vais te montrer que je suis le prince héritier de ce royaume. Donc tu as pris de l'argent, n'est-ce pas? Tu as pris ton dédommagement. Tu es satisfaite maintenant? Bien, tu es libre. Manani, tu es ma fille. Je ne t'ai jamais mal conseillé. Hein? Je ne veux pas savoir comment ça a commencé. Ne me le dis pas. Mais tu dois retourner cette bague. Le roi n'est pas content de ce que tu fais avec son fils. Et cela va désorganiser le royaume. Hein? Papa, ce que tu me demandes de faire est très compliqué. Le prince vient de partir d'ici. Il m'a traité de tous les maux. Il est si fâché qu'il ne m'a même pas laissé parler. Mais je sais qu'il me reviendra. Ça veut dire quoi, Manari? Donc tu ne comprends pas ce que je suis en train de te dire. Hein? Tu dois rester complètement loin de ce garçon. Et tu dois retourner cette bague. Tu ne m'as compris? Tu dois la retourner. Papa, je ne comprends pas pourquoi tu me demandes de faire ça. C'est lui-même qui est venu me proposer le mariage. Et je sais qu'il m'aime. Je ne peux pas retourner la bague. Oh, écoute-moi, Manari. Je ne veux pas d'argument à ce point. La cour a déjà choisi une femme pour le prince héritier. Et si tu t'accroches à cette bague, c'est comme si tu allais à l'encontre des décisions de la cour royale. Et cela peut nous causer beaucoup d'ennuis. Que se passe-t-il? Pourquoi t'accroches-tu à ça? Papa, je vais te faire une promesse. Vas-y, je t'écoute. Si le prince héritier vient réclamer cette bague, je la lui retournerai immédiatement. Mais retourner cette bague sans qu'il ne la réclame, c'est quelque chose que je ne peux pas faire. D'accord, j'ai une idée. J'ai une idée. Manari, donne-moi cette bague. J'irai la déposer au palais moi-même. Papa, je ne rendrai jamais cette bague. Jamais. Oh, Manari, c'est quoi ça? Cette affaire est très sérieuse et même plus sérieuse que tu ne le penses. Le roi m'a déjà convoqué ce matin par rapport à cette affaire. C'est quoi ça? Retourne cette bague et oublie tout. Hein? Pourquoi tu tiens à la garder? Je tiens à la garder parce que retourner cette bague serait une insulte à l'endroit du prince. Hein? Mon Dieu! Avant que ma mère ne décède, elle m'a appris que je ne dois jamais choquer un prétendant qui vient à moi. C'est pour ça que je tiens à garder cette bague. Écoute, Manari, pourquoi ne veux-tu pas laisser ce garçon tranquille? Hein? Laisse ce prétendant tranquille. Il y a plein d'autres prétendants qui viendront à toi. Hein? Papa, retourne voir le roi. Dis-lui que c'est le prince qui court après ta fille. Et que ta fille n'a jamais couru après le prince. Et donc, la cour a le devoir de l'empêcher de venir me voir. Je ne peux rien faire s'il continue de venir me voir. Fais-le leur dire. La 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 la
never meant to be. Yeah, they said we'll never make it true. But here we are together, victorious. Through the storms and through the rain, together we'll be no matter the weather. And they promise I will love it till the we'll love it till